Merabalar, eyi aqşamlar, can yürekten epiñizni selâmlayım. İşte, aç közüñi, yum közüñi ve bir afta kene de tez-tez çapıp keçti ve çarşenbe künleri er daim olğanı kibi ATR telekanalınıñ canlı yayınında Yırla, sazım programması. Qıymetli dostlar, oñaytlıca yerleşiñiz, biz başlaymız ve qayd etmege isteyim, bugün bizde ğayet meraqlı musafir. Ve bugünki musafirimiz epimizge belli, sevimli Zarema hanım. Zarema hanım, hoş keldiñiz. Sağ oluñ. Ve daima olğanı kibi, bugün bizlernen beraber Maqam ansambli ve onıñ yolbaşçısı Cemil ağa Karikov. Qıymetli dostlar, işte, añaneviy olaraq men sizge qısqadan Zarema hanımnıñ ömür yolu aqqında ikâye etmege isteyim. Demek, Zarema hanım Tacikistannıñ Leninabad şeerinde dünyağa keldi. Orta mektepni bitirgen soñ Gidrometeorolog oquv yurtuna kirdi, amma onı bitirip yetiştirmedi, çünki Uzbekistan estrada ansamblinde konkursından keçti ve Uzbekistan ansamblinde çalıştı. Soñra Zarema hanum Haytarma ansambline davet etile ve 20 yıl Haytarmada çalıştı. 1989 senesi Zarema hanum Vatanğa avdet ola ve mında medeniyet saasında faal çalışmağa başlay. Ukrainada nam qazanğan artist ve men bu sözlerden qorqmayım, bizim şimdiki sanatımıznıñ eñ parlaq yıldızıdır, bu şübesiz. Zarema hanım, daa bir kere hoş keldiñ. Ğaliba men doğru ayttım, e, er şeyni? Aman da ayttıñ sen de. Yani o uçacaq meselesini aytmadıñ da. Uçacaq meselesini Zarema hanım pek meraqlı. Uçmaz dedim amma. Siz özüñiz pek meraqlı ayttıñız. Ve keliñiz, e, keliñiz, tafsilâtlıca bizim seyircilerimizge de aytayıq. Demek, balalıqta sizde nasıl arzu bar edi? Menim arzularım uçmaq edi. Er bala nasıl doğğandan istey, şu, er balanıñ bir arzusı bar. Menim arzum uçmaq edi. Çünki bizim demir yolunıñ çetine bizim evimiz bar edi. Bu tarafta da Aeroport bar edi, anda uçaqlar arasından bütün yaşlığım keçti. Onıñ içün arzum uçmaq edi, amma babam, anam ters baqtılar bu işke. Artist olmaycasıñ, dedi babam, maña artist kerekmey, uçucı olmaycasıñ, dedi. E soñdan paymaydı, dedim, barayım endi gidrometeorolog olayım, samolötlarnıñ yollarını körseteyim. Belki episi oña, amma yaşlıqtan yırlay edim işte, amma. Zarema hanım, ya uçtıñız siz samolötlarda? Uça, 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 ebet, aeroport yanında olğan soñ, dostum da ağası uçaq nesini bitirip keldi. O, öyle kukuruznik deydiler olarğa, 12 yerlik. Onda uçıp, o nelerin, pahta çöllerin ilâclay edi. Biz de onen oturıp, anda şatır-güdür ne taşlar üstünden pek begene edim, amma olmadı işte. Amma ep oradan endi yırlar, yırlağanda da uçqandayın olam. Onıñ içün belki E, çoq, yırlarım öyle ebet. güzel. Siz kene de uçasız, öyle de aytmağa Uçam, mümkün. sağ ol. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, qoşulıñız, sualleriñizni, teklifleriñizni seslendiriñiz. Ümüt etem, bugün kerçekten de studiyamızda böyle Canlı şekil ve canlı müit peyda olur. Zarema hanım, siz ayttıñız, babañız, işte, sizge yol bermedi, ayttı, artist olmaycasız. Ya ana-babañız özleri nenen oğraşa ediler? Babam avtobus ayday edi. Aydavcı edi. Aydavcı, 40, medali de bar, 40 yıl bir avariyasız keçirdi. Bek muqayıt, bek güzel alıp bara edi, böyle Общественный transport degende emesen de olma. Anam domohozâyka edi, amma mında Bağçasarayda, вообще Bağçasarayda doğğan, amma Simferopolde yaşadılar. Kooperativnıy tehnikum bitirip, torgovlâda çalışacaq edi. Bir yıl Yaltağa ketken, anam sözlerine köre, o, Naberejnıy, Naberejnıy bir konditerskiy magazin bar eken. Pek güzel magazin. Anda bir-eki ay çalışıp bile, babam rast kele, babam da öyle çalışmaycasın, bitti tatar aqaylarına da devildi. Demek, Öyle de qaldı. E, demek olar Yaltada tanış oldılar, e? Yaltada tanış oldılar, e. Babam yaltalı. Anam Bağçasarayda doğdı. Pek, pek meraqlı, pek taqdir. Amma Zarema hanım, işte soñ nasıl oldı, siz kene de muzıkanen oğraşmağa başladıñız. Yaşlıqtan sizde öyle Ebet, arzu bar yaşlıqtan edi? anam yahşı yırlay edi, babam da büyük yahşı yırlay edi. Anam aytqanına köre, otuz yedinci sene. Bakkal Üsein ağanı krujogına qatnay eken, oynap, yırlay edi. Bu bir horazım bar edi, şimdi men sanada yırlayım onı, toy nesinde. O yernen ketkenler Moskvada, bayağı Moskvanı dolaşıp, olarğa bek muqayt olıp, qol üstüne taşığanlar o zamanlar, bek ihtibar etip. O zaman anam yırlay, oynay. Babam da bek seve edi yırlamağa, amma oynamağa bilmey edi. Bek yüksek boylu, böyle oynamayım dey edi, amma yırlamağa seve edi. Ağam akkordeon çala edi, tatam oynay edi. Er bayramlarnıñ ortağa sofra çıqqan soñ, ağam akkordeonda çalıp, bütün beraberleşip yırlay ediler işte. Nu, demek, kene de siziñ tamırıñızda, demek, Er kesniñ adeti edi, adeti öyle edi. Muzıka. O zamanda er, mına, er kes, apaylar, yaşlar, qartlar, yaş qartı yırlay edi. Eski yırlarnı. Olardan eşitip bizge de keldi. Amma şimdi sofralar yoq da öyle şeyler. Sofralar bar, amma yırlar. Yırlar yoq. Bizde lâkin telefon bağımız da bar, Zarema hanım. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Aleyküm selâm, Zarema hanım. Selâm aleyküm. Bilesiz, yançıq bek güzel laflar ayttıñız. Adet, urf-adet. Ebet. Bilmeyim, bitamda, anamda öyle qalpaq körmedim. Men qalpağım begenmediñizmi? Yoq, qalpağıñızı begendim, urf-adetniñ alısına kelişmegen, onı soradım. Keliñ Qaytarma, Qırım ansambline. Söz ayttım. Qırım ansambline keliñ, pesnen çıqam sanağa. Ansambl Qırımda öyle programmamızda tatar kiyiminen beraber çıqam. 20 yıl Haytarma ansamblinde Qırımtatar urbasından çıqmadım. Mında kelgen soñ azıq raslabuh paymali. Añlaşıldı. Sağ oluñız, qıymetli dostlar. Sağ oluñ, sağ oluñ, sağ oluñ. E, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de qoşulıp öz sualleriñizni bere bilesiz. Zarema hanım er bir sualler, sualge cevap bermege azır. E. Ve demek, Zarema hanım, siz mına gidrometeorologiçeskiy dediñiz, oquv yurtuna Kirdiñiz, amma onı bitirip yetiştirmediñiz, doğrumı? Yırlamaq çıqı, elbet, bu. Kon, bir konkurs oldı, e? E, bu Taşkentte edi, babam Leninabadta edi. Añlaysıñ, böyle baramazdım belkim, amma konkursımız oldı, ne, anda bardım, Şirâyev degen bu Yalan ansambliniñ rukovoditeli bar edi öyle, o diñlep, Birden konkursta körmedim, kelip yırladım, diñlediler, bar yaz, dediler, zayavleniye, imzaladılar. O künden başladım çalışmağa. Bu demek Yalla ansambline konkurs edi? Yoq. Gosudarstvenıy ansambl, estradnıy orkestr Özbekistana degen. Pod rukovodstvom Batıra Zakirova. Aha, añlaşıldı. Öyle bir belli yırcı bar edi Özbekistanda. Pek yahşı yırlay edi, ebet, onı yırları al daa qulağımızda. Bizde daa bir telefon bağı bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyur. Ridvan efendi. E, buyurıñız. Hanım, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Cemil dostumız, maqam ansambl. Zarema hanım, sizge bir sual bar. Aytıñız. Siz yırlama ögrengendirsiz, men bellesem, Sabriye Recepovadır. Yañlış olsa, doğurtarsız. Doğru, doğru. Siz içün daa çoq yahşı laflar aytqan edi bir dostumız bar, Enver Kamburov degen bir adam bar. Ey, Alla! Beraber bir çalıp yürgen vaqıtlarımız olğan edi. Olar bek yahşı laf siziñ içün ayta. Siz onıñ aqqında da bir-eki laf aytsañız, Ne Aytırım, dersiz? ebet. Kim aqqında? Kamburov aqqında. Enver Kamburov. A, Enver Kamburov. añlaşıldı, e. O, ebet, o zamanları bu Taşkentte, yetmişinci yıllar belki, eñ güzel trubacımız edi. O vaqıtte yañraydı trubası, bek güzel trubacı edi. Ebet, halq böyle folklor çalğıcısı, pek, özü de pek yahşı adam edi. Amma kimer adamlarnıñ böyle toylar boza, içkilikke urunalar, öz-özlerini coyalar. Yazıq ki, bugünki künde Enver yoq yanımızda, mında yoq. Gene yahşı bir haber alğan edim, keçindi dep, soñ Doğru degil dediler, yaşay. Şimdi Özbekistanda yani bu bek müşkül alda dediler. Añlaysızmı? Yazıq. Ebet, Kamburov pek güzel turbacı edi. İşte, Zarema hanım, keliñiz endi kene de o devirge artqa qaytayıq. Demek, Uzbekistan estrada orkestrine siz işke qabul ettiñiz. İşke qabul ettim. Soñ mına o vaqıt siz yaş ediñiz, nasıl aytayım, yaş insannıñ göñülde siz nasıl duyğular var edi sizde? Gidrometeorologik oquv yurtundan insan bir kere Uzbekistan, şimdi o devlet, doğrumı? Uzbekistannıñ orkestrine, milliy orkestr mümkün öyle aytmaq. Nu, güzel yırlay edim o vaqıtte. Bekim begendiler, ebet. A, nenen çıqtım, an, estrada yırı kerek edi. Bizde o zaman çoq estrada yırları yoq edi, işte, böyle diapazonına. Soñ çıqtım, ne yırlaycasız dediler. O, takoy lazurnıy nebosvod, siyayet tolko nad toboy, Tbilisi moy lübimıy i rodnoy. Onı yırlap, Begendiler. Aldılar bile. E, ve siz ayttıñız, ondan soñ sizni qaytarmağa çağırdılar, e? E. Bu nasıl oldı? Bir kün oldı öyle, çağıralar meni direktorge. O zaman Haknazarov degen bir adam bar edi, o filarmoniyanıñ, Uzgosfilarmoniyanıñ direktorı edi. Başlağanda. Soñ keldim kabinetine, baqsam, İlyas Timiroviç otura, bir de Leniyar Yakubova, Fevzi Bilâlovnıñ apayı. E, soñ maña böyle baqtılar, men böyle oturam çette, İlyas Timiroviç ayttı direktorge, Qırımtatar yırcısı, qırımtatar qızı Qırımtatar ansambline çalışmaq kerek, avuştır, dedi. Menden ne soradılar, ne aradılar. A men de vay, qaytarmağa, men beledim asıl almazlar meni anda, çünki çoq yırlama, çoq yır bile edim, bile, amma doğru sanağa çıqmaq asıl aqılımda olmay edi bu yırlarnen. Soñ Sabri apte, ramet olsun cançığına, başından Sıra-sıra cezveler qaynayır, qaynayır. Ondan başladıq, ögretti işte, doğru yırlamağa. Beki men bile edim, anamalar az yırlay, o sana, sofranen sana çoq farqı bar, doğrumı, ayrı şey. Onıñ içün öyle de ögrenip soñ birden çıqqan edim bir qaç kere. Soñ Fevzi Bilâlov dedi, yırcımız çoq, Bir qaç vaqıttan soñ oynasın, oyunğa keçtim. Zarema hanım. Cemil bile episini, mına Cemil bile menim Zarema hanım, biz aqta devam eterik. E, şimdi daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz, buyurıñız. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Mına siziñ bugüngi Zarema hanımnen körüşüvni baqıp, çoq Özbekistanı hatırladıq. Zarema hanım, sizni mına yañıçıq aytıp keçtiñiz, yetmişinci, sekseninci yıllarda yırlağan estrada türkülerimizden Aqqan sular degen türküni pek çoq güzel, dülber yırlay ediñiz. Mına yaqında o türküni Zarema Paday icrasında eşitemiz. Mına siz, misal içün, nasıl baqasız, mına bu türküniñ bütün manası degil de, nağmesi diycem, ispolneniye drugoye. Vot kak vı k etomu otnosites? Er yer. Ne trogayet li vas za duşu, to est nasıl etip qabul ete yüregiñiz mına bu türküni başqa neme motivnen aytqanı? O birinci sualim. Daa men sizge aytmağa istegenim, daa çoq güzel, dülber türkülerin sizden eşitmege isteymiz. Çoq-çoq sizlerge sizge savlıq ve bu mına körüşüvlerni azırlay Azirlegen Ridvan beyge, Cemil ağa Karivkovke çoq-çoq sağ oluñız demek isteymiz. Çünki epimiz mına ailemiznen er daim mına bu körüşüvni baqamız. Çoq sevimli artistlerimiznen körüşemiz. Alla çoq sizlerge sağlıq bersin, etken işleriñizge Alla yardımcı olsun. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün, büyükten-büyük teşekkürler. Ve işte Zarema hanım seyircimiz aqqan suvlar aqqında soray. Aqqan suvlar Nasıl aqqında. duyğular? E. Duyğular ola bilmez, çünki bu yırnı yazğan kompozitor Fevzi ağa Aliyev. Başta o, kimse napar eşitmegendir. Çünki er adam yazğan yırını on yazğan kibi yırlamaq kerek. Onı deñiştirip, başqa türlü yırlasañ, o endi başqa yır olıp çıqa. Eki-üç notasını deñiştirseñ, öyle da? Doğru, Öyle. ebet. Soñra başqa yır olıp çıqa, onı endi aqan sular dep olamayıq. Onı, çünki onı mına kompozitor naz yazdı, öyle yırlamaq kerek. E, belki bir güzelleştirip, e, o endi yırcını. İşte öz nazarı, e, öz duyğusu. Öz naz köre, öyle yırlay, amma doğrusı, naz yazğan, öyle yırlamaq kerek. Aslında öyle bir söz bar, interpretatsiya, o da bar, interpretatsiya, lâkin, ebet, esas maqamnı bozmaq mümkün degil. Mümkün degil, yoq. Añlaşıldı. İşte biz bayağı laf ettik, başından keliñiz, endi bir yır da diñleyik. Ve Zarema hanım, menim bilgenime köre, Topuzlı şalım yırı olacaq, e? A, onı ne içün biz bir başından qoydıq? Bu tap Taşkentte o plastinka aqılıñızdamı, Topuzlı şalım, o plastinkada Fevzi ağa Aliyevnen beraber yazğan edik. O zaman Fevzi ağadan çoq çapıp cuvurğan bizim tatar sanatı içün, tatar muzıkası içün bu radio, televideniye, gramzapisi yapmaq içün Fevzi ağadan Çoq çapqan adam olmağandır anda. O adam gece-kündüz mına, imенно bu vaqıt, bu aqan sular çıqqanda, men yırlağanda, onı naptı, yaptı, plastinkasını çıqarttı. O, şimdi belki yengil studiya barasıñ, yazdırasıñ, bir şeyler yapasıñ, azırlay. O zaman ükümetten sorav alıp, anda vaqıt alıp, o, Alla sağlığını bersin, o adam Çap cürğan kibi kimse cürmağandır. O zaman bu plastinka çıqtı. Bunda Fevzi ağanen beraber, o meni ögretti bu tompuzlı şalım, Alla sağlığını bersin, Fevzi ağanıñ qulaqları çıñnasın şimdi. E, mıtlaq, mıtlaq çıñlaydır. Demek, diñleymiz Topuzlı şalım. Aydı. E, bu halq yırı, e. Men sevimli yırlarımdan birisi işte. Pek güzel. Anam da menim topuzlı şalım, Topuzı töküldi. Anam da menim topuzlı şalım, Topuzı töküldi. Ğarip anamnıñ, ğarip babamnıñ belleri büküldi. Ğarip Anamnıñ ğarip, babamnıñ belleri büküldi. Anam da meni aldadılar, faytona qoydılar. Anam da meni aldadılar, faytona qoydılar. Mustafa beyniñ vaqufında qurban da çaldılar. Mustafa beyniñ Vaqufında qurban da çaldılar. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Ve Zarema hanım, keliñiz, siz ayttıñız telefon bağımızdan evel, işte, oynamağa da mecbur oldım. Siz oynadıñız demek Haytarmada? Evet, Haytarmada oynadım, bir vaqıtlar öyle oldı. Alim ağa bugünki Uçan ansambli ğaliba. Alim ağa, Alim ağa. E, o kele edi. Ali ağa. Ali ağa, e, Ali ağa. O kele edi bizge, tap Odessadan çağırta ediler, oyunlar qoya edi, çeşit oyunlar. Onıñ aqılında, kimerde körüşsek, Zarema, napasıñ, oynamaysıñmı? dep soray. Yoq, deyim endi. Amma soñ em oynay, em yırlay edim, eki yır, em oyunda. Napayıq, öyle işte, yaşayış. Ziyadece neni begene ediñiz, Zarema hanım? Oynamaq ya da. Oyna da begene edim, yırlaq da begene. Amma şimdiki künde ebet yardımcı oldı. Çünki sanada cürmek, sanağa çıqmaq, o da bir böyle ustalıq. Sanağa çıqmağa bilmeseñ, böyle sıfatıñ, cürüşiñ, turuşıñ terbiyeli degendayin bir yer bar da. O zaman işte olsa, soñ sanada sen yaşaysıñ. Amma böyle sürünip, abınıp çıqsañ, sanağa olmay o. Onıñ içün çoq yırcılarğa kerek böyle postanovkağa barmağa, kimerde cürmege ögrenmek kerek. Oyun da yardımcı ola. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Zarema hanım, biz aytıp keçtik, mına Sabriye Recepova, siz özüñiz ayttıñız, işte Sizni ögretti, siziñ ocañız demek ola, öyle aytmağa mümkün. Siz çoq vaqıt onnen beraber keçirdiñiz ve mına, işte o insannı hatırlağanda birinciden ne közüñiz ögünde kele? Mına, nasıl, eger bir-eki söznen. Men sanada çıqqanda, böyle dülber anteri bar edi, o vaqıtte parçalar, öyle şeyler tapmaq küç mesele edi. Birisi, işte, yardım etip, metsenatlar bar edi o zaman, ansamblge yardımcılar bar edi, kiyindire ediler, bayağı yardımcı, Tairov öyle bir adam bar edi, Setmemet ağa, o bir kesek öyle kiyindire edi ansamblimizni. Ana, Sabri apte, elbette, eñ güzel neler Sabri aptege, o vaqıt bile altından yapılğan bir anter, uzun böyle nesi de bar edi, quyruqlı. O sanağa çıqıp böyle mikrofon qolğa almaq olmay edi o vaqıtte, böyle tura edi, kele qolun böyle qoya edi. Başlağan, yırlap başlağanda zal çım-çırt, bir de ovatsiya, onı yibermeydiler sanadan. O qadar biz de sana artınan oğa onı diñlep, bayağı nete edik, qulağımızda, qulağımızğa kire edi onıñ yırları. Amma bu onıñ oturış sanada aqılımdan iç çıqmaz. Böyle başın s dostoinstvom, tatarca s dostoinstvom böyle fırsatnen beraber çıqqanda. Er vaqıt adamğa nasıl kerek çıqmağa sanağa. Ya, Zarema hanım, mına, işte, bizde çoq istidatlı insanlar, amma Sabriye hanımnıñ nasıl bir çizgisi bar edi ki, işte, onı bu qadar, nasıl aytayım, bu qadar yükseklerge köterdi? Bu insannıñ sırı nede edi, mına, siziñ fikriñizce? Millet köterdi demek isteysiz, seyirciler? E, işte o özü, elbet, böyle ses ceetten alğanda, bar edi diger de insanlar böyle küçlü sesnen, amma Sabriye hanımnıñ nasıl bir özgün bir, işte, çizgisi var edimi, ya da sırı var edimi, nenen o böyle büyük. Sırı, sırı nede? Sırı, çoq sır olmay, çünki o yürek, yürekten yırlağan soñ, bu yürekteki duyğular O çıqa ortağa, onı yırlarğa qoşıp, oların, oların açıp, bütün yürekten, içinden çıqarıp halqqa bere edi. Onıñ içün oğa da becermek kerek ebet. Kimerde yüreginde ol bar bir adamnıñ, amma naz etip açıp yürek, yüregin yırlamağa beceramay. Bu Sabriapte de bu bar edi, açıq yüreklik. Soñ çoq ağırlıqlar keçirdi, belki Yaşayışı çoq yengil degil edi. Mına bütün közüñ ögüne kelip, ebet, Qırım yırları, o zamanda başqa yırlay ediler. Neçün ki, bu Qırım közlerinden uça edi, milletni çıqardılar, çeşit yerlerge bıraqıp, bütün böyle Sabrepten başına daa beterler keldi, çeşit türmeler, şeyler, amma bu episi közüñ ögüne keledir, belki, onen de laf ete edim, ana, Alla bizim körgenimizni siz körmeñiz, dey edi. Ana, bizge er vaqıt Qırım böyle, Qırımda biz böyle yırlay edik, qanday yırlay edik, böyle yırlay, böyle yırlay edik. Er kesge onı ayta edi, ğarip, işte, bizge yaşlarını cıyıp. Soñ bu duyğular oğa bu yırn, yırla, tatar yırlarını kerek kibi yırlamağa körsetti, halqnıñ ortasına çıqarmağa yardım ete ediler. Çünki, ebet, vot eti perejivaniya, da, bu duyğular, ağır duyğuları ortağa çıqıp, tatar yırları, baqıñız, episi bir böyle yengil-yengil böyle olmaycaq yırlar yoq halqımızda. Episi bir tema kakaya-to есть, da, manalı, manalı, teren, episinde bir tarih bar. Olarnı böyle çıqıp da yırlayım deseñ de yırlap olamazsıñ isteseñ. Dlâ etого нужno прожить жизнь. E, sağ oluñız, Zarema hanım. Daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Men Saq rayonınıñ Juravli köyünden telefon açam. Pek memnünimiz. Mına bu Topuzlı şalım yırını Bizim köyümizde öyle bir güzel çıñlatıp yırlağan insanlar bar. Pek güzel. Başından soñunace yırlap berer ediler kelip diñleseñiz. Juravli köyü men yazıp aldım, mıtlaq kelerik, qısmet olsa Cemil ağanen diñlerik mıtlaq. Yahşı eterdiñiz. Ebet, onı bir baş soñu yoq yırlasaq. Sabacı soñ yırlaymız Topuz uşağını. Ya halq başqa yırlar da kerek yırlamağa tize. Napayıq? Sağ oluñız. Olsaq yazıp alırıq hepsini. Sağ oluñ. Elbette. Büyükten büyük teşekkürler qoşulğanıñız içün. 547 208, qıymetli dostlar, daa bir kere tekrarlayım, bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, çette qalmañız. İşte, Zarema hanım, haytarma devrini biraz daa hatırlayıq. Mına o zaman haytarmanı aslında halq nasıl qabul ete edi ve siziñ fikriñizce haytarma qırımtatarlar içün neni temsil ete edi, ne edi o? O, Qırım aqıllarına tüşe edi, ebet, çünki bütün Özbekistan, Tacikistan, Kazahstan bu şimdi ükümet edi, oldılar. Böyle Sovetskiy Soyuz Bizim ansamblimiz bir dane haytarma bar edi, bütün halqnıñ arasında. Onıñ içün, ebet, olar bütün kontsertlerimizge köy-köyden cürgen, cüre edik, halq köylerde çoq bar edi. Kontsertler keçkende zallar tolu edi, o qadar toluşa ediler, bala-çağanen beraber kontsertlerimiz gür, şeñ keçe edi. Çünki yırlar da temiz tatarca, Ablâmit Ümeroviç çıqqanda sanağa Er kes başlaydı külmeye, çünki öyle bir güzel tatar anekdotları ayta edi, halqnı küldüre edi. Artından Rustem Memetov yahşı yırlay edi, ebet, o da babasından alğan, men de ondan çoq ögrendim. Soñ, ebet, Zeynep apte Lümanova Bek güzel apay edi, bek tabiatlı, böyle o sanağa çıqqanda bir zere boyu çığıne, çıqa edi, o neme, stoykanı tez-tez aşağı tüşüre ediler, çünki yüksek boylu degil edi, ufaçıq edi. Başlay edi yırlamağa, onıñ yırları pek böyle raznostoronniy, to est Bunı liriçeskiy yırlar, dramatiçeskiy, bu Fevzi Bilâlov çıqa edi, çoq yırlar, o zallar ne yırlay edi, Şompol, bütün zal ağlay edi. Bunı bu organlar añlamağandır ne olğanını, onıñ içün bir şey aytmadılar. Soñ Port Arturnı yırlay edi. Biz de onı işte, bolş, koneçno, bu patriotik yırları çoq kete edi. Zarema hanım, Halqnı kötermek içün de, yüreklerini. Daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, aqşam şerfiñiz mubarek olsun. Çoq sağ oluñız, buyurıñız. Zarema hanım, sizge sual bar. Sağ olun. Mına, siziñ yırlağan manerañız pek Pek güzel, dülber. Mına, siz bir klass organizovat etseñiz, yaş istidatlar, istidatlı yaşlarımızdan seçip, böyle ögretmege, siziñ bilgileriñizni bermeye, barmı sizde öyle fikir? Sağ oluñız, sualiñiz içün sağ oluñız. Sağ oluñ. Bizde fikir bar Ocalıq yapma. Ocalıq yapma. Amma ocalıq yapma mektep kerek. O mektepin böyle orta yerden kimse yapamay, onı ükümet tarafından tırışıp yardımcı olsalar, ükümet yardım etse, mına, ocalar yanımızda, aydı muzıka taraftan Cemil bilmegen ne o qadar tırışa, o qadar cüreba adam, amma. Men de vaqtım da olmay da, men daa çalışqan yırcım, vaqtım yoq. Mektep bek kerek bizim balaçıqlarımızğa, çünki mektepsiz böyle kelip de bir köşede ögretemezsiñ o balalarnı, olarğa insan kibi kerek kibi ögretmek kerek. Şaraitler kerek. E, şaraitnen, doğru, doğru. Onıñ içün bilmeyim, bu problem bek büyük problem bizler içün de, balalarımız içün. Bu problem bütün bizim halqnıñ problemi. Çünki sanaat olsa, millet yaşay, sanaat olmasa, millet yoq demek mülkün. Politika o, yaşamay çoq. Bugün birisi kele, yarın daa birisi kele, bir kün daa birisi, amma yırlarımız, muzıkamız, sanatımız, milletimiz qala. Olmay, onıñ içün bu problem er kesniñ. Sağ oluñız, pek meraqlı fikir. Kerçekten de bizde ocalar çoq, amma şu ocalar qayerde? Oqul yoq, oqul. Daa bir telefon bağımız bar, Zarema hanım. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Bağımız üzüldi, ğaliba. Ve keliñiz, bizde nevbetteki yırğa endi keçeyik, Demirciler yırı. Bu da halq yırı, e, men bilgenime köre. Bu yırnı men bu Demirci köyüniñ yanından keçkende, Aluşta taraftan, Aluştadan keçip, o qadar dülber yerde, o yırlar da dülber olacaq da soñ. Er vaqıt baqam Demirci köyü, o qadar yüksekte, bu qışta bu millet nasıl çıqa eken anda dep aqılıma tüşe. Amma bek quş yuvası kibi. Demek, diñleymiz Demirciler yırı. Demirciler demir döger, tınç olur, tınç olur. Sevip de sayıp ayrılması küç olur, of, aman, aman, küç olur. Sevip de sayıp ayrılması küç olur, of, aman, aman, küç olur. Yeşil olur şu dağlarnıñ diregi, diregi. Taştan da olur yigitlerniñ yüregi, Of, aman, aman, yüregim. Taştan da olur yigitlerniñ yüregi, Of, aman, aman, yüregim. Men gidersem, seniñ alıñ ne olur, ne olur? Nazlı da yardan, şeñ bülbülden ayrılması. Of, aman, aman, küç olur. Nazlı da yardan, şeñ bülbülden ayrılması, Of, aman, aman, küç olur. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Kerçekten de sanki anav Demirci köyüne barıp keldik. Ve bu yır kerçekten de işte o manzaranı köz ögüne ketire. Sağ oluñız, Zarema hanım. Daa bir telefon bağı bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Men Hoşkeldi qasabasından sizge Melya apte telefon açtım. Pek memnünimiz. Buyurıñız, Melya apte. Bizniñ ATR televizorımıznıñ musafirleri Zarema hanum, maqam ansambli, Redvan bey, epiñizge Kene bir kere aqşam şerfi hayırlı olsun. Sağ oluñ. Mına men sizde türkülerini eşittim, pek meraqlanıp Yırla sazım programmasını baqaman, qorantamnen oturıp. Biz Zarema hanımnı, men bellesem, bugün ya 20 yıl degil, amma o Qaytarma ansambline yaşçıq olıp kelgenden berli tanıymız. Zarema hanım, siz bek bir güzel, bek merhametli, açıq göñülli, istidatlı, bizim Qırımımıznıñ küneşi, primadonnasısız. Sağ oluñız! Büyükten-büyük sizge teşekkürler. Siz birinci sahnağa kelgende, Zarema Almazova bolıp, Alla rahmet eylesin, anamnen beraber o Samarqandqa kelgende Cambaynı bir dom kulturaçığına barıp rıqma-rıq tolıp oturğanda menim anam ağlay edi, Vay, bu Zarema hanım tamam menim dostum Sabriye Erecepovanıñ davuşı, sesi Sabriye Erecepovanı, o da oldıñız. Ondayın oldıñız. Orye Kermençikli çıqqanda, vay, bu Ediye Topçı, tamam Ediye Topçunı davuşı dey edik. Sağ oluñız, bar oluñız. No, men isteyim, siz de özüñizden soñ, nu, bu sual oldı amma, oldı, özüñizden soñ, özüñiz deyin bir istidatlı, özüñiz deyin, siz Ustazsız, özüñizge bir şagirtler azırlıysızm, onı soracaqman. Büyükten büyük bu programmanı teşkil etkenlerge Maqam ansambli, Cemil Karikovnıñ trud, hızmetleri, Redvan Halilovnıñ proyektlerinen bu programma çıqtı da, biz dersin bizim bu sanaat ustalarımızman yaqından sırdaşamız. Eç de bilmey edik Zarema hanımnı bu gidromelioratsiya boyunca oqup da, soñ bizde zaslujennıy artist olğanımızı. Doqsan ekinci, doqsan birinci yılı kelgende siziñ yırlağan Zdravstvuy, Krım, zdravstvuy, rodnaya zemlâ degeniñizde ökür-ökür ağlağan edik. Büyükten büyük teşekkür. Kelecekte işleriñizde Muvafaqiyet isteyim. Sağ oluñız. Bir asır da, yüz yıl biz içün hızmet etip, bizni quvandırıp yürüñiz. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Ne Sağ güzel oluñız, sağ sözler oluñız. E, ayttı bu. büyükten büyük teşekkürler, Melek Yüregimiz hanım. bu qadar östi, sağ oluñız. E, çoq sağ oluñız. 547 208, qıymetli dostlar, bu telefon vastası ile sizler de qoşulıp, yayınımızğa qoşula bilesiñiz ve öz fikirleriñizni seslendire bilesiñiz. Ve Zarema hanım, mına seyircimiz ayttı işte, kene de talebeler aqqında, barmı, yoqmı. İşte Zarema hanım azır, men añlağanıma köre, amma şarait kerek. E, vaqıt kerek, amma mına Qırım ansamblinde öyle yaşlar, işte yavaş-yavaş, pek ağır mesele, amma mına Arsen Bekirov yırcımız, şimdi yavaş-yavaş ögrene, doğrumı, Cemil, böyle daa yaşlardan halq yırları yırlağan problem. Biz bir festival yapacaq edik, tatar yırları yırlağan. No, men tek mına televizordan körem işte, böyle o balalarnıñ kim olğanını da bilmeyim. Men aytmam da, keliñiz, balalar, men seni ögreteyim. Men o balalarnı bilmeyim, amma Şilâlege qoşulğanda, işte, estrada tarafından bile edim, kim ne becerecek, kim ne bile, kim ne yapa. Kimerlernen de bile men qolumda olğanda Seranen beraber bir şeyler becermeye tırışa edim. Amma şimdi böyle keçtim yanlarından, işte, bile, endi ne pri delah, sobstvenno, aytamayım bir şey. Çünki Bardır yaşlar, ögretmege alıp ögreteyim desem, uzaqtalar, birisi Belogorsk, birisi Qarasuvbazar dep, işte, birisi Yaltada, birisi daa bir yerde. O balalarnı ketirip de oqutayım demege küçüm yetmey. Mına qızım yırlap başladı, ana bekim yavaş-yavaş Ural dağından başladıq. Qızım yırlay, çoq festivallerde birinciklerni aldı. Yedi balamdan işte birinci, eñ ufağı menim yolumdan ketecek ğaliba, Alla qısmet etse. O da bilmeyim işte, oquy institutta şimdi. Qısmet olsa pek güzel, öyle olur. Daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aytım. Aleyküm selâm. Asan Pek Serke. qısqaca mümkün olsa, e. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Pek çoq yahşı neler söylediler Zarema hanımçün. O bizim sevgili artistimizdir. Nu, men rusça sualım bar. Vot. Ne içün rusça ya? Ne tatarca ne içün laf etmeysiz? İmidj pomenyala, vneşniy vid pomenyala, ne pohoja na krımskuyu tatarku. U nas vot horoşiye takiye тоже mastitые artisty, kak Afize Kasara, Gülizar Bekirova, oni vyhodyat na stsenu v takih naših tatarskih narâdah, i eto oçen raduet glaz. Zarema hanım oçen horoşo poet, no imidj vot mnogim ne nravitsâ, ya eto mnogo slışu ot lüdey. Çem eto obyasnâetsâ, pojalısta, otvette. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler, amma yazıq ki, siz de öz imidjiñizni azçıq bozdıñız, çünki ana tilimizde başladıñız, soñ ne içündir rus tiline keçtiñiz. İmidj, men de begenmedim bu yerni, doğrusını aytsam. Amma. Amma Zarema hanım, sual yañğıradı, e, cevap bermeye kerek. Cevapnı bereyim. E. Böyle sual endi bar edi bugün, men oğa ayttım, Buña kontsertimizge oşağan. keliñ, üçünde. Yanvar üçünde. Yanvarnıñ üçünde. E. Tatar kiyiminen sanağa çıqarım. Toqtañız, cançığım, tizeçigim, tataçığım, Bilmeyim sizniñ yaşıñızın, onıñ içün aytam sizge, endi biz tatar artistleri olğan soñ, bu soqaqlarda da tatar kiyimin kiyip cüreykim. Çünki adam kimerde, ebet, bu Türkiyede cürgen kibi kimer neler, böyle özüniñ kiyimlerinen kiyip çıqalar. O da yılda bir kere oladır, ebet, er kün, er kün sen kiymesiñ tatar anteri. Endi men kostüm begenmemiz, bu Amerikadan kelgen şey. Bek güzel kostüm bar. Bu şlâpa da Kanadadan keldi. Endi kimerde, ay begenmen, qonuşmasın tatarca aytqanday. Ne aytayım olarğa men daa? Yoq, elbette, bizde nasıl, insan serbest, insan öz istegi. Men qısqa yubka kiymeyim, onı da kiyip çıqarım Pugaçeva kibi bir kün, toqtañız. Yoq, kerekmey. Niçün kerekmey? Pugaçevağa episi mümkün, a bizge yoq yoqsa. Ya bizim qızlar da bile eteklerinen cürgende, nasıl anası babası qayda baqalar? O toyğa barsam şaşıp qalam bu Amma bizim biz bunı balalarımızğa. doğurtmaq E, kerekmiz, Zarema hanım. Onı toqtatmaq kerek başta. E, doğru aytasız. E, Ve men şunı da Qızlarımızğa közleri böyle boyalanğan, bir yerleri açıq, şunı utanı, utanmayıp aytırım yerleri. Yoq, kerekmey. Kerek, aytayım. Yoq, yoq, kerekmey, Zarema hanım. Men bilesiz ne aytmağa isteyim? Ebet, siz doğru ayttıñız. Amma eñ esası, men bellesem, belki de, bilmeyim, kölmek ya da kostüm, ya da şlâpa, iş belki de bütünley bunda degildir. Eñ esası, insannıñ yüreginde olmaq kerek, bu bizim urf-adetlerimiz. Ve o insan eger öz ailesinde, öz balalarına ya da torunlarına milliy terbiye berse. Berse, tilini ögretse, özü de tilini bilse. Doğru. Ve men bellesem, eñ esası mındadır. Demek, kelecegi, bu insandan soñ kelecek bar ve u kele. Aziz seyirciler, bizim yayınımız devam ete ve hatırlatmağa isteyim, bugün Yırla sazım programmasınıñ musafiri, Ukrainada nam qazanğan artist Zarema hanım. Ve, demek, Zarema hanım, biz böyle meraqlı noqtada toqtaldıq, biraz tartışmalar da oldı. Keliñiz, şimdi yırnı diñleyik. Qamışım, ğaliba, Qamışım adlı yır şimdi yañğıraycaq bizde. Dostlarım eñ sevgen yırlarından birisi. Er bir qonuşmağa, bir oturışmağa, toyğa barsam, öyle bir dostlarım bar, bu yırnı yırlamanca Zarema kitmeyceñiz deyler. Men de halqıma, ebet, bu temiz halq yırı çoq begenler, çoq begendiler halqımız. Davay, haydi. Men bir ince qamuşım, Ateşlere yanmışım. Men bir ince qamuşım, Ateşlere yanmışım. İster al, ister alma, Başıña, başıña, başıña yazılmışım. İster al, ister alma, başıña, başıña, başıña yazılmışım. Fırın üstünde kürek, Yanıp qavrulma yürek. Fırın üstünde kürek, Yanıp qavrulma yürek. Çoq dertlere dayandım, dayandım. Dayandım ah, buña da dayanmaq kerek. Çoq dertlere dayandım, dayandım, dayandım ah, buña da dayanmaq kerek. Fırın üstünde kürek, Yanıp qavrulma yürek. Fırın üstünde kürek, Yanıp qavrulma yürek. Çoq dertlere dayandım, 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 Ah, buña da dayanmaq kerek. Çoq dertlere dayandım, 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 ah, buña da dayanmaq kerek. Ay gidi yollar, uzun yollar, soñsuz yollar, bitmez yollar, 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 ah, yollar, sevdigim kelecek yollar. Ay gidi yollar, uzun yollar, Soñsuz yollar, bitmez yollar, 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 ah, yollar. Sevgilim kelecek yollar. Çoq sağ oluñız. Kerçekten de acayip yır. Ve endi añlayışıla, ne içün er daim insanlar mahsus bu yırnı isteyler diñlemege. Ve kerçekten de böyle yürekke, nasıl aytayım, böyle yengil-yengil yata, evet, tesir ete. İşte, Zarema hanım, keliñiz endi Qırımğa, nasıl aytayım, Qırımğa keçeyik. Mına siz Qırımğa avdet oldıñız ve bir çoq, işte, bütün milletimiz kibi Elbette, er bir insannıñ başına özüniñ bir, nasıl aytayım, maniaları keldi. Mına siz Qırımğa köçken soñ ayatıñızda neler deñişti? Oy, kadâm, sorama. Kimsege, işte, o ayat, ebet, kelgenimizge pek quvançlı edi kelgenim. Çünki Qırım er taşçığı, em özümiz ta Yaltağa keldik de. Onı güzelligi, ebet, Özbekistan çöllerinden soñ Tesir ete edi, çünki babamı evi, olarnıñ terekleri, episi. Babam körsetken edi, bir zaman kelip qaytqan edik. O evniñ yanından biñ kere anda-mında keçkende közüñ ögüne kele edi. Soñ bu güzellikler, bu doğru anam, babam aytqanları episi çıqıp közüñ ögüne, öz közüñnen körip ta, ebet, yürekke çoq ağırlıq ete edi. Başqa halqlarnı körip, o yollarda, o Dağ içinde, o deñiz yalısında özüñ milletiñ degil de, başqa adamlar. O biraz ağır o edi, amma işte, ale daa alışamadım men oğa. Onıñ içün Yaltağa çoq sevmeyim barmağa. Çünki bu naberejnıy, babam aytqan, anam aytqan naberejnıy yoq. Bizim halqımız çoq yoq anda, mına şunda Çaresini tapsaq işte, Alla qısmet etse, balalarımız bekim barıp yaşarlar, babam doğğan yerinde işte. Amma Bağçasaray da o qadar tesirli. No, Bağçasarayda bek begenem, çünki o qadar bir yımşaqlıq bar Bağçasarayda, o qadar bir sıcaqlıq evçiklerinde, bu çürük suvda suv çoq aqmasa da işte, biraz çöplük de bar içine. Amma anam ayta, bayağı suv bar edi. Şabalta çeşmesi, Salaçıq, Salaçıqta tizelerim, anam bek çoq soy-sopı bar edi. Ağaları, tataları. Episi bir sekiz, doquz dane ediler. Olarnıñ da daa sekiz, doquz dane balaları bar edi. Bu çoq büyük aile edi. Olarnıñ evçikleri daa episi tura. Babam evin, qartbabam evi yoq, endi onı silip, sürip, başqa bir ev qurğanlar. O da Çürük Suv başında. Demek, şöyle. Ebet, ağır mesele. E, Zarema hanım, daa bir telefon bağımız bar. Qabul eteyik. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, buyurıñız. Fursattan faydalanıp, men Zarema hanım, dostum, bek teşekkürler bildirmeye isteyim. Mına, Demirciler degen türküsi yırladı. Men hatırlayım, Taşkentte olğanımızda beş ses olıp yırlağan ediñiz. E, öyle mi? O sırada Eskender de bar edi, Şevket de bar edi, aqılımda Bar olsa edi, zayıf. bar edi, e. Men iç bir vaqıt unutmam rametli Eskenderniñ sağa qol tutqanın. Alla rametinde olsun. Sağ ol. Mına, Pesni morya degen programma ale daa közüm aldında tura, Zarema. Pek büyük derecede yapılğan kontsert edi. Yazıq ki, şun bilen adamlar yoq, Siz kibi istidatlı, bizim medeniyetimizni ülen yüksek derecede kötergen adamlarğa qol bergen metsenatlarımız yoq. Yazıq. Yazıq, doğru aytasız. Yazıq bek, e. Bekim bugün işitseler, ülen adamlar tapılar, yardım eter em mına tele yayınnı uzatmağa, ömürin, Zarema kibi istidatlı yırcılarımıza yardım etmege. Ridvan bey, fırsattan faydalanıp, men daa bir şey aytmaq isteyim. Zarema hanım bizim bek istidatlı adamımızdır. O, tek yırcı degil de, onıñ bir, bilem, tılsımlı yeri de bar. O, şair de bizde. Menim bir ricam bardır dostuma, mümkün olsa, Omar Hayyamdan bir-eki satır bizim qırımtatar tilinde aytsa. Zarema. Çoq sağ oluñız. Siz de sırlar açasız, e. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Zarema hanım, ne aytarsız? Birinciden aytmaq isteyim, elbette, bugünki künge, künde bizim televideniye ükümet tarafından Televideniye Krım degen televideniye, qırımtatar nesi, bu qadar büyük siz, siziñ programmalar kibi böyle interesant programmalar yapılmay. Olar vaqtını bu qırımtatarlarıñ Milletin vaqtını alıp, başqa derecege, başqa yolğa yollaylar, bizim halqqa ondan iç faydası yoq. Mına siziñ peredaçalar, siziñ, amma siz, sizge, kördiñizmi, nasıl, ebet, ağırlıq ete, ükümetniñ qolunda olmasa, bu televideniye degen şey çoq para kerek ola buğa, bunı kötermek içün. Bugünki künde bu televideniye bar, ebet, bunıñ da bir sponsorları bardır, adamlar bar buğa para bergen, çoq para kitedir. Onıñ içün yazıq ki, bugünki künde mına halqıñ, eşitem men siziñ neleriñiziñ, halq, millet yardım yardım etip ayaqqa kötergenlerin, çoq büyük, çoq sağ olsunlar o adamlar, bugün yardımcı olğan adamlar. Amma böyle qurulmay da, bu, bu ükümet tarafından qurulacaq, yardımcı olacaqlar. Bu bizim Qırım televideniyası kötermek kerek böyle bizim halqıñ sanatını. A olar ne körseteler anda? Bugünki künde maña çoq adamlar ayta, bu televideniye naşiy, bunı baqmağa yeri yoq. Ne körseteler olar anda dep nervalanalar. Çünki halq, tatar halq sanatından iç bir şey yoq. Folklordan bir şey yoq. Ana, çeşit türlü estradnıy bir adamlar, qızçıqlar, añlaşılmağan kim, ya bu vaqıt kim vaqtı? Qırımtatar studiyasını, otdelini vaqtı, doğrumı, yoqmı? Neçün böyle? Neçün? Mına halq aytsın, yazsınlar, istesinler, mına mında sizge yardım olsun. Soñ öyle, öyle olamı, yoqmı? İşte, ne aytayım men, bu pek müim bir mesele, amma, elbette, Qırım televideniye ve bizim aramızda Bir bağıntı olmaq kerek. Bağ bizde var, işbirlik var, biz beraber çalışamız, amma böyle yayınlarğa kelgende, bu, elbette, olarnıñ öz siyaseti var, bizim anda başqa insanlar çalışalar, mında başqa ve böyle, nasıl aytayım, maddiy bağ, iç, iç, iç bir maddiy bağ yoq. Çünki olarğa, olar devlet tarafından destekleneler, biz ise şahsiy bir teşkilât olaraq ve biz. Siz tırışasız bir şeyler körsetmege, halqnıñ sanatını körsetmege. Bizge devletniñ alâqası yoq. Yoq, añladım, öyle. Mesele, işte, ferq mında. A, o çoq büyük ferq, ebet. Ana, sağ olsun, bu televideniye netip, meydanğa çıqarıp, halqqa bir şeyler tatarca, tatar sanatını körsetken adamlarnı Alla sağlığını bersin. Amma olar da kerek bizim, Meclisimiz kerek qoşulmağa bu işke. Nasıl etip bu Qırım televideniyesi, bu bizim ükümet tele, bu qırımtatarlarğa olacaq şey, halqqa degil, olarğa degil. O çıqalar, Alla bile, bir, töbe yaram, aytmayım şu, olmaycaq şeylerni körseteler. Halqın seslerinen, tatar seslerinen, tatar oyuncıların, tatar yırcısıların körsetsinler. Ya olarğa zvanit etmeysiñ, tizeçigim, ana olarğa zvanit et de, olmaycaq şeyler körsetmesinler. Tatar anterlerinen, tatar seslerinen, tatar yırcıları, böyle orkestr azırlap, paraların berip, oların ükümet derecesine ketirip, böyle bir ansambl yaptırsınlar televideniyedan da. Olarğa yazıñ da aytıñ. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Ve keliñiz bizimki yayınımızğa qaytayıq. E, yavaş-yavaş, bizde daa bir telefon bağımız bar. Bu ağır, ağır mesele. E, diñleymiz sizni. Buyurıñız, buyurıñız. Buyurıñız, biz sizni diñleymiz, e. Amma diñlemege ğaliba bağımız üzüldi. 547 208 bu telefon vastası ile qoşula bilesiñiz. İşte biz qıyınlıqlar aqqında başladıq aytmağa ve men bellesem Cemil ağa da öyle tüşüncege daldı, bir şeyler qoşmağa istey, ğaliba bir şeyler aytmağa istey. Bu adam ne qadar da belli bir çapqalap bu işlerni yapacaq ola ma, işte bir şey çıqmay. Ayt, Cemil. Men ne aytmaq ister edim, çoq yazıq ki, Daa bir teleyayın olacaq ve soñ proyektimiz bite, çoq yazıq ki, çünki destek yoq. Bilmeyim, devlet tarafındanmı, zengin adamlardanmı, biznesmenlerdenmi, lâkin destek yoq i çoq yazıq ki, soñki teleyayınımız dekabrniñ, otuzıncı dekabrde olacaq. Kelecek yayınımız. Kelecek yayınımız, e. Lâkin, lâkin onı da aytmaq kerek ki, adamlar pek sıcaq qabul ettiler bu teleyayını. Doğru. Ve doğru yaptılar, menimce. Çoq adamlarnı da köstermedik. Lâkin bu da bizim zenaatımız. Bizde de, misal içün, mende de, arqadaşlarda da aile bar. Balalar bar ve... Ebet, baqmaq kerek olar. Ve Zarema hanım pek doğru ayttı. Ve devlet radio ve televideniye yanında kerek, ebet, bir ansambl qurmaq. Çoqtan kerek edi. Evel-ezelden bar edi. Çünki onı isbat ete, mende bar eski plâklar, yani plastinkalar, yanında dos-doğrudan yazılı, Orkestr pri Krımskom radio, ansambl nasionalnoy muzıki pri Krımskom radio Komiteti. Demek, cenkten evel bar edi. Ya şimdi biz Neçün köçtik Vatanğa? Tek siyasetnen oğraşmaq içün. O da doğru degil. Çünki muzıka medeniyeti, o da aslında medeniyetniñ bir müim qısımı. E, bizde daa bir telefon bağı bar, belkim seyircimiz de bir şeyler qoşar. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Bu Zodiye Bağçasaraydan sizi raatsızlay. Pek memnünmiz. Bu Zarema hanım, biz horandanen baqamız siziñ neniñ, i epimizge pek quvanamız, pek ğururlanamız siziñ al barğanıñız. Sağ ol, Zarema, Ridvan ve er kim Pek sağ ol, daa çoq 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 böyle toplaşuvlar, kontsertler olsun. Eliklerde körüşeyik. Sağ ol. Siz de çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün, büyükten büyük teşekkürler. Ve Cemil ağa, siz ayttıñız, e, kelecek yayınımız belki soñki yayın olacaq, şimdilik soñki yayın. Amma men kene de, nasıl aytayım, ümüt, ümütten kesilmeyik ve ümüt etemiz, işte, Belki de desteklegen, yardım etken insanlar tapılır, daa vaqıt var, bir afta, on kün. Ve ümütten kesilmeyik, qıymetli dostlar, ümüt etemiz, sizlerniñ arasında belkim vardır öyle insanlar ve işte bizge biraz qol tutmaq kerek. Ve böyle şaraitte bizim yayınımız mıtlaqa devam etecektir. Keliñiz endi, nasıl böyle kederli, e, kederli, kederli. Yoq, baq, yıl, yılnıñ soñu. E, quvanma kerekmiz biz. Quvanma, amma unutmamaq kerekmey o keçkenlerin keregini. Şimdi keçkenini aytamız, şimdi keregini ayttıñ sen. E. Endi Alla qısmet etse, episi olur. Episi olur yahşı. Er kesge Yañı yıl belki bir ketirer bir yahşı şeyler işte. Aytqanıñız olsun, Zarema hanım, çoq sağ oluñız. Daa bir telefon bağı bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Mustafam. Pek memnünmiz, Mustafa bey, buyurıñız. Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Mına, Zarema hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Cemil ağa, selâm aleyküm. Bir suvelim bar. Mına, Taşkentte, Uzbekistanda çoq ansamblde çalıştıñız, türkü ayttıñız. Siz rametli Enver ağa Şerfedinovnı üyüne bardıñızmı? Ebet, bardım, bardım, tanış edim çoq. Beraber çalıştıq. Çoq güzel, çoq güzel. E, onnen bir gastrolge ketken edik Sibirge. Çoq güzel, çoq. Sağ oluñ. Çalıştıq. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Mustafa bey, qoşulğanıñız içün. 547 208 bu telefon vastası ile qoşulmağa mümkün yayınımızğa. Ve Zarema hanım, mına menim aqılımda var, Zarema hanımnıñ teatr studiyası bir zamanları çalışa edi Qırımda ve endi seyirciler añdılar, böyle kerçekten de yüksek seviyede ve nasıl aytayım, işte ve anda halqımıznıñ eñ namlı, eñ eñ büyük ustaları çalışa edi. Çalışa edi, evet. E, işte mına, elbette, şimdi öyle şeyni canlandırmaq, bu kene de biz problemalar aqqında aytamız. E, amma, amma o vaqıtqa qaytsaq, mına o vaqıtta, bu teatr studiya çalışqan vaqıtta, Mına, siz nasıl niyet ile, nasıl maqsatlar ile işte bu işni başladıñız ve öñüñizde neni köre ediñiz, nasıl maqsatnı? Ögümde bizim sanatımıznı yükseltmege, bütün dünyağa körsetmege, yaşlarımıznı azırlamağa, o studiyada Episi yüksek seviyede yırlar yazmağa, bu studiyalarda, bek güzel studiyamız bar edi, professional studiyamız bar edi. Ana işte, o qadar metsenat kerek oldı da. Eskender rametli olğanda, Ebet, er kes orkestrimizde bol-bol yaşay ediler, olarğa yardım ete edi, evlerini qurmağa yardım etti, oğa qadar. Bütün bu muzıkal çalğı taqımını azırlap berdi. Çoq yardımcı oldı, işte. Çoq büyük para ala ediler zarplata, ne deyler tatarca zarplatağa? Aylıq. Aylıq, e, aylıq ala ediler. Balalarnıñ çağasına böyle yetişe edi. E, çoq añalar şimdi, amma o vaqıt olğan olsa deyler, amma işte er vaqıt olmay da istegeniñ, ana, Alla öyle Öyle oldı. Amma bizim halqımıznıñ arasında. Böyle metsenat tapılmadı. Bu işin devam ettireyim de, yaşatayıq. Şimdi de yoq. Mına ansamblni alıñ, Qırım ansambli. O, bu Qırımdan çetke çıqamaylar. Men de Serverge aytam, Server, bu nasıl şey? Bu bizim sanatımız, bu sanatımıznı körsetmek kerek dünyağa. Bizlerniñ bu qırımtatar olğanını bilmek kerekler. Ebet, qur laftan olmaz, mına çıqardılar Qırımdan, öyle böyle oldı, politika, cenk. Amma bu kim bu adamlar, nasıl sanatları bar? Bizim sanatımız çoq yüksek, çoq güzel. Kimerse mına yırlayım da, bu adamlar tilini de añlamasalar da, o qadar istep diñleyler. Vay, ne güzel muzıkañız, ne güzel sanatıñız bar eken, dep maña neteler. Ya olarnı yırlamaq, halqqa körsetmek kerek, deyler. Mına şimdi mende bu internette bir qaç tane tatar Arafatnı qoydım. Bütün dünyağa ketecek. Eki kün, üç kün keçmedi, balalar 200, 300 adam, bütün Amerika baqtı, Germaniya. Episi şimdi o yır, Amerikadan zvonit eteler, Zarema, ne güzel şey olıp çıqtı bu Vostoçnıy bazar programmam bar edi Server, nenen, İzmaylovnen beraber. Ola körseñiz şaşıp qaldım özüm de. Er kes telefon aça, soñ anda ne yazalar, otzıvı. Ne güzel yırlar bar eken, bu qırımtatar sanatımı dep soraylar, çünki adresim bar. Anglizce soraylar, oğlum anglizce añlay, o maña soñ onı tercime ete. Men de deyim, yaz, e, Qırım, böyle Ukraina degen, ükümette Qırım degen yer bar, qırımtatarları bar. Mına şimdi biz mındamız. Yaza, korotko yazıp-yazıp cibere, şaşıp-şaşıp qalalar. Mına, bu kerek bizge. E, bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, buyurıñız. Zarema hanım, apte, selâm aleyküm. Men. Aleyküm selâm. Uyutnıy qasabası, Uyutnıy, Kezlev şeeri. Bek güzel yer. Añladıñız da? Añladım. Evet, añladım. Añladıñız, e? Evet. Men telefon açama, tekrar kritikañız bek yahşı ayttıñız Qırım ansambl içün, e, ansambl deymen, Qırım, anavı, yayını içün. Bir yahşılıq, bir şey köstermeyler, bir meraqlısı yoq. A bu ATRni bekleymen, o künü Refat ağa mına Samarkandğa kitecek. Tüşmedim şu yerge, ne olsa da, soñ yarındasına yarıma tüştim. Mına şimdi keldim, siziñ peredaçañıznı qarayman. Sağ olun. Bek aru, mına çalğı taqımı sağ olsun, bu çalğı taqımı Ağamız mına başında otura, o balalarnı topladı, bek yahşı. Mına, men ne deyim, temiz tekrarçıq qaştıramız, etot, rus tilini, no, lekin tırışamız. Men de ellini keçken aqayım endi sanat boyunca yürdim, Samarkand şeeri, Krımtorg. Krımtorg degen yer. Ridvan bey. E, buyurıñ. Sağa qısmet olsa, qardaşım, Alla sağlığıñ bersin. Sağ oluñız. Mınavdayın qısmet olsa bu yayın toqtalmaz. Onı bek er adam bekliy. Er adam bekliy, mınav qartlarnı barıp, nettirip, mınavdayın çıqara Cemil bey. Onı bek kerek etmek, bek kerek etmek, mına merkez açacaq ola özüniñ evinde, Alla sağlığın bersin. Da o adama men tanışarım qısmet olsa. Qısmet olsa, inşalla deyim. Ne olsa da, bizim qoranta bek, ne dey, çalğı dey, apayım yırlay, oğlum ne. Ana, kördiñmi, nasıl güzel. Samarqandda şay biz yaşadıq, Krımtor degen yerde yaşadıq. Sağ oluñız. No, Güzel. Pek yahşı. No, operator ayttı, qısqa vaqtımız. E, vaqtımız az. Sağ oluñız hep. E, sağ oluñız, Sağ oluñ. vaqtımız pek az. Büyükten büyük teşekkürler qoşulğanıñız içün. Sağ oluñız daa bir kere. Ve keliñiz, bizde daa bir meraqlı yır var, Şu közleri adlı yır. Onı da diñleyik. Yaqtı meni. Bu yırnıñ bir tarihı barmı, Zarema Bar hanım? tarihı. Qısqadan, e. Bu ansambl Haytarma, şunı kimerde şaşmalayım, Qırım yerine Haytarma deyim, Haytarma yerine Qırım deyim. Haytarma ansamblinde birinci yırlarımdan birisi işte, O közleri yaqtı meni. Bu plastinkada da bar öyle vaqıt. Demek diñleymiz Şu közleri. Ah, o közleriñ yaqtı beni, İlk körüşten sevdim seni. O közleriñ yaqtı beni, İlk körüşten sevdim seni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Kel yanıma dur, melegim, Ateşlere yaqma beni. Ah, qalem qaşlı sırma saçlı yar, Senden ğayrı menim kimim bar? Qalem qaşlı sırma saçlı yar, Senden ğayrı menim kimim bar? Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Red etme, bıraqma beni. Seni kördim, seni sevdim, Kel yanıma dur, melegim, Ateşlere yaqma meni. Seni kördim, seni sevdim, Gül kibi sarardım, soldım, Ateşlere yaqma meni. Çoq sağ oluñız, sevgi aqqında yır eken. Episi sevgi, ep sevgi. Episi yırlar, çoqusı yırlar sevgi aqqında elbette. Zarema hanım, işte bugün çoq mevzular aqqında laf ettik, çoqtan-çoq telefon bağları oldı ve yavaş-yavaş vaqtımız soñuna yetip kelmekte. Yazıq. E, çoq. Bir-eki daa otur edik. Yazıq. Amma Zarema hanım, mına İşte, nasıl arzuñız bar? Siz çoq iş yaptıñız, çoq yıllar Haytarmada çalıştıñız, soñ Qırımğa kelgen soñ, kerçekten de medeniyetimiz içün büyükten büyük işler yaptıñız, öz isseñizni qoştıñız. Amma bir arzuñız, nasıl arzuñız bar? Neni daa yapmadıñız ya da yapmağa isteysiz ve arz etesiz onı yapma? Tek menim? Menim tarafımdan, Siz, baq, e. özüm alsam, Balalarımı östürdim, büyüttim, torunlarını kördim. Amma men bugünki künde mına Qırım ansambline kelip çalışam. Ne içün? Men isteyim bizim sanatımız köterilsin, bizim sazlarımız yañrasın, bizim böyle türklerge baqam da kimerde olarnıñ orkestrlerinen bir aqılıma öyle kele, ya Rabbim Allam, bir kün olsa böyle orkestrnen beraber böyle İnce saz taqımınen beraber bu bizim qırımtatar milliy yırlarını yırlap, bir kontsert yapsam, onı arzulayım. Amma vaqıt kete de, vaqıt kete. Ögrenmege balalarım bu sağ olsunlar, ebet, bu qısqa vaqıtta, ebet, bu qadar yıllardan berli anda Özbekistanda şeyde böyle çare yoq edi, rubab çala ediler, kimer bar edi öyle da, muzıkantlarımız bar edi tatarlardan. Rubab ögrengen, amma saz, böyle santır, böyle çalğı, kemançe yoq edi. Amma mına keldik endi, mına Cemil, daa bir, bir-eki dane bala ögrendiler işte. Amma o az, olarnıñ da çalğı taqımı olıp da çalmağa vaqıt kerek, ögrenmek kerek, mektepler kerek. Soñ bu orkestr beraber çalışıp, bir yıl, eki yıl oğa bir-birlerine alışıp, orkestr olğance, soñ öz işleri olacaq, yer, çalışqan yerleri, çünki olarnıñ aileleri bar. O zaman, belki, men istegim yerine kelir. Amma men daa yaşım, bekleyim, Alla qısmet etse. Er kes belkim tüşünerler, bizim böyüklerimiz. Bir şeyler tüşünip taparlar da, belki bir kün ola körerik biz bu işni. E, Cemil ağa ep çalış, ep çalış, çalışmalarını devam ete ve mına yañı kitap çıqacaq, e, qısmet olsa, Cemil ağa. Qısmet olsa. Mına men köstereyim, e. Aytıñ, işte bunda vokal eserleri yazılğan, Bu Cemil ağa. kitapnı men bekledim işte sekiz yıl. Niayet basıldı, Reskomnats tarafından desteklendi ve inşallah bu cuma künü Milliy kitaphanemizde saat dörtte bu kitapnıñ taqdimnamesi olacaq. Buyurıñız, keliñ. 25-inde saat dörtte. Ve bu kitap soñ, men añlağanıma köre, darqatılacaq, e? Ebet. Bu satıluvda olmaycaq, tek darqatılacaq. Yoq, yoq, ebet. Çünki devlet tarafından niayet desteklendi ve işte olar paranı olar berdiler. E. Mında esasen halq yırları, e, Cemil? Halq yırları ve menim original eserlerim, vokal eserlerim. Ve olar fortepiano içün ve Fortepiano ve ses. vokal içün. Fortepiano ve ses. Men bilesem, bizim mekteplerge, oquv yurtlarına pek faydalı bir şey. Ebet, işte konservatoriyada da mümkün icra etme bu yırlarnı. Aveskârlar da fırsattan faydalanıp, kitapnı alsalar. Alsalar. E, ebet. Ögrenseler, ebet. Ebet. Lâkin onı da aytmaq isterdim, ebet, sekiz yıl o qısqa müddet degil. Bu kitap içün qısqa müddet degil. Çoqtan yazıldı bu eserler, lâkin dünya yüzüni tek şimdi kördi. Kördi. Ve Zarema hanım, bizde añane bar, biz, bizim musafirlerimiz bir fotoresim bahşış eteler. Bizde mına endi çeşit türlü, mında çeşit, çeşit türlü fotoresimler. Soñ men sizni tanış eterim bu resimlernen. E, ve men bilgenime köre, siz de resim e, ketirdiñiz. Keliñiz, onı bir şerefli bir yerge yerleştireyik. Bizim albomımızda o da öz degerli, pek dülber, pek acayip resim. Çoq sağ oluñız. Demek, men onı soñ, yayınımız bitken soñ yerleştirerim, dülber, dülber. Bizde daa bir şeñ yır qaldı, e, ve ister edik, işte, yayınımıznı böyle şeñ noqtada yekünlemege. Bugün pek çoq kederli sözler oldı. Halqqa bir eki laf aytmaq isteyim, mümkün olsa. Kele, kelecek yañı yılnen, bilmeyim, belki olurım daa siziñ yayınlarıñızda. Siz içün olacaq, e bir. Amma fırsatnen faydalanıp. Kelecek yañı yılnen hayırlapmaq isteyim. Soñ kontsertimiz olacaq, Alla qısmet etse, üçünde, yanvarnıñ üçünde yañı yıl kontserti. İstegenler keliñiz. Elbette. Kelsinler. Sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız ve demek diñleymiz Qaleniñ tübünde. Qaleniñ tübüne. Şeñ yır. E, aydı bala. Qaleniñ tübünde taş ben olaydım. Qaleniñ tübünde taş ben olaydım. Gelene, geçene, geçene, geçene yoldaş olaydım. Gelene, geçene, geçene, geçene yoldaş olaydım. Qaleniñ tübünde bir ağaç incir. Qaleniñ tübünde üç ağaç incir. Elimde kenepiçe, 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 boynumda zincir. Elimde kenepiçe, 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 boynumda zincir. Kenepiçe, boynumda zincir. Elimde kenepiçe, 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 boynumda zincir. Çoq sağ oluñız. Meraqlı bir şekili, e, bu yırnıñ. Bu biraz başqa şek. Biraz başqa. Bu türk variantı. Aha. Evet. Baq, bizde bek çoq türk variantları bar, doğrumı? Bar, ebet, pek çoq, pek çoq. Amma bu variantını men çoq vaqıt eşittim. İstanbul türkleri. İstanbul türkleri çoqusı qırımtatarlar, balalar. E, bütün İstanbul mümkün. Aslında Rumeli, Rumeli, Türkiyeniñ Rumeli bölüginde pek çoq, çünki anda, işte, 200 yıl evel çoq qırımtatar köçti. 150, 200, e. İşte, ne olsa da, amma pek meraqlı yır, pek böyle şekili pek meraqlı. Ve bu noqtada biz... Bu qısqadan yır. Uzatsañ, bilesiñ ne qadar beyitleri bar. Çoq beyitleri bar. Böyle acayip noqtada biz bugün yayınımıznı yekünlemege mecburmız. Endi vaqtımız bitti. Zarema hanım, sizge çoqtan-çoq teşekkürler. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Kerçekten de, men eminim, pek meraqlı yayın oldı. Cemil ağa, maqam ansambline ayrı-ayrı teşekkürler. Çoq sağ oluñız. Qıymetli dostlar, sizge büyükten-büyük teşekkürler. Ve daa bir kere tekrarlayım, işte biz qıdıramız o çarelerni, o insanlarnı, bizge destek kösterecek insanlarnı ve ümütimiz kesilmey, ümüt etemiz, Yañı yıldan soñra da Yırla sazım programması mutlaq efirde olur, degen ümüttemiz. Şimdilik böyle olacaq dep aytamaymız, yazıq ki, amma öyle ümüttemiz. Çoq sağ oluñız ve ümüt etemiz, siz ileride de biz ile olursız. Şimdi ise sağlıqnen qalıñız.